Bhí Chlochar San Francisco mar chrílar aglasta ag caithear Valladolid ó tógu ag dearú an tríú hús deag go dtígur leagu mar gheallar a chugastú aglasta ar an mendithabal sa bhliain ach go deag tríthe sa sé. Mar gheall ar díl seacht chud bhórd an tochaí don na prontisaí, be an Chlochar seo a bansa le daoine le bheith ealacha go háirid a meas na núisle cuachtathe. A thóga god Shéipéal sochraidin sin. Curú na céad a daoine táhairteach agus fuair siad a go deilid an tíoríocht sin, orthú sin áirítear Christopher Columbus agus prinsta chud na hÉireann Aodh Rua Ó Dónaill. Is all dúin an aisne seo a bhuíochas de gá gachimid bhuachala. Hafid Rodrigo de Verde Soto, Commissioner ó Valladolid in na Dhéalann, gur curú Columbus a Shéipéal Luis de la Cerda in 1506. Cé bliain na dhé sin in 1610 curú an luach Aodh Rua Ó Dónaill i dtína cabbaidile. Dar na bathasneise a chur an starí Louis Ó Cléirí ag lá coppla bliain na dhé sin. Tá sogin gur an dáid mar géarna, a cahéid go ddíreach sa Chlochar a Róan Shéipéal seo. Támad le tóirfa thuras tríd document éagsúil le stairiúla go leor acu daisce a gartlan Wardasach Valladolid, a legus dúin aimsiú go ddíreach áite bhfuil Shéipéal na nIontas a tar dhéirí fa láthair inar éalacu ar mert luach. Ba ábhfuil mhór an COA Chlochar San Francisco idir an Plata Mayor agus Raid Montero Calvo mar a tal feiceal a bhliain Venturo Seco na bliana seaca deag trí a hocht. Bhí a leid a hiú lárnach brabús a chun, ach heb ar cheadíireacht a dhí halmhaithe le linn orgóil na Francia, agus blianta na dhé sin a rísta blian ach deag trí a chuig mar gheallar a chugastú. Ón bhliain sin héin a bhhain an taon phlean den Chlochar a tá rólas agin. Is sé tá na cóp de phlean eile a haring Francisco de Benavides chuig blianas fí roimhe sin. Began a hontu chun thoranneatha éiceal ar gáinní ba hiileire. Sráid Ferrari ar an tíb ó Huay. Ag a trá sin Duque de la Victoria gal Sir. Montero Calvo ó Yas agus Sráid Santiago ar an tíb hir, go dtí gur shraidhsí an chearn ó mhór, la Plaza Mayor. Tan plán seo har a bheith scéamrach. Léirítear a glódú na limisteir tíobh an mhuid an Chlochar. I línte stríochacha tan an limisteir nuife cóheanta den neaglis is den na Shéipéal, agus sa dá lia tan chodeile den na siomraí aglasta agus an túlóord. Díri me ar náir denis ar limisteir nuife an Chlochar. Is léir go bhfuil radharc sillir ar an phríomh chláimstre agus tá againn ó láimh scríbhín ag brathar ón teachtú híos deag Matías de Sobremonte gur chlín an neaglis a dró cas an siúil. Chur an brathar seo síos ar hiarrá gur ó spás céad daiad faoi gaiid a chuig trí ag an Shéipéal, rinne a chuig chud, agus churú príomh haraman le gá chudeile leis. Tíobh hir dá bhí santor fíos a sé trí chun na sráide a thug an leargas bach dúin ar chrú omlan na haglaise. Timpel ar chasan siúil a chlaustra, bhí rint seomraí a bhí le himimeacht ama a glúichlú ina Shéipéal sochraide. Mar a bhí ideach na cabbaidile, áitir ealacu Columbus agus Aodh Rua. Sin agad Shéipéal na nIontas againn. Leagan Sobremonte sa darna haid ar a tíú thir. Dám sí muid hainefin an chud den Chlochar ina bhfuil an Shéipéal atá Lorg agin site. Inis is gaadúin fisibh agin céan áit ratha sa chathair le na muinneann se. Ach os rud é nach léiríonn plán Benavides limisteir tíobh an mhuid an blach, níl tagartí agin le cruúhanna an Chlochar a aistrú go crinn díreach ag plán ratha, os rud é go bhfuil go leor athraithe arbacha a néag ola bhaim ar a chathair. Le himimeacht amsire is siomí clúichlú a Harley ar shráidin a Valladolid. Oscailtí, leathníthe, athlíníthe,
Mar sin de caiimiid fisa bheith agin ar dús, cad iad na háthraí a háirdaí ar na sráide na mór an bol an chlochar. Agus chuige seo, caithir plán críochnaí aimsiú ó shreibhse gar de phlean Benavides. Le bhéin an hacht ar na tagartí sin atá neasnúirín, agus is sé an plán sin an ceann a dhear an capitán Joaquín Pérez de Rozas sa bhliain 1863. Ba é seo an chéad phlean cathrach a cuireadh le chéile I buins úsáide is mónaí topa garafacha nó aimsire. Díreach leichead bliain níos moillian an bon phlean den chlochar a haring Benavides. Is féidirlinn sráide le Constitución a Ecalon, osclús na blianta sin chomáil le sráid Menéndez Pelayo, agus fásta an cosan a línithe le dearnas a bhfuil na cothram a bhreatha an ó shráid Duque de la Victoria. A bhí bliantí fada le hac go fáil, sol an nearnú an chéad chud de shráid Santiago a leathnú. Má leagtar plán cadastral ratha ar mhair a phlein seo. Feicimid go bhórann sé go firifa, a go bhhain go ddíreach sa limistear thuas lúite de shráid Santiago. Idir dearún íthús déal agus tús an íthú híis, leathnú an tráid seo agus a lehead cruúthaí fa gá acu, mar feicimid an réonghraif a thug Jean Laurent ribh sin na rís sa bhliain 1871. Agus na tagartí seachtarathe beachta aimsiúgain, I dheas gneála sin is féidirlinn plán Benavides a bhaitseáil le plán cadastral ratha. Is tá cóthárlaint ítá corinne. Sin mód líon mór cóthárlaintí mar atá aonaí na bharagniú agus bálaí cóisiire atá na seaasú go fáil fiú sa leat aniuan. Agus is álaí atá cóthárlú is gur féidirlinn plananí starúla a níomhhísteag a chumasc le plán na ratha. Agus na trí cinn I teach le chéile go corinne an, a churann ar chumas an taidere an éit aimsiú in Lorg Shéipéal na nIontas a bhí a réirí. Ach ní amhain an Shéipéal seo, is féidirlinn Lorg Shéipéal agus limistear an chlochar seo a bhaitseáil go dlú freisin, bunaithe ar an chuirsís ar an imbrathir Matías de Sobrimonte. A luithe sa bhíthe san an limistear a Shéipéal a hairint, ait bhí buailte le sráid le Constitución agus I a hainmhíú, Iarú ceadanis le hain na nibrathe seandálaíochta a déadú an hipite sé jarabhú, ibrathe ar chuird tús lá ar an 8 láideag de bhaltaine 2005. An ládar gionn fuarthas na chéadíorsmí de Shéipéal na nIontas agus hangas orthú díreach san áid a roisiatúrtha san imiscrúduithe.